Tuaj zos ces tsis los nyiaj lawm. Kab mob ces sawv daws sau nthwv mus tsev. Los nyiaj ces nej tsis los yoom na, tab sis muaj mob ces yuav qhia nej hab na. Tsis qhia los nyuaj siab ces tsis no nej yuav thuam li cas los thuam. Tuaj txhaum rau hauv nroog, hnub no mus yuav vev ya mus tsev. Peb leej. Peb cov no ces cov Hmoob toj siab xwb, cov npaj npab nauj tuaj zov ces ntsib kab mob 19 tshaj tshaj li. Tsis mus tsev, tsis yog tuaj ze ua deb lawm, ya dav hlau tas li ib pob tsuas, ho mus tsheb maiv tas, tsheb qhua tas ib caw rau. Tam sim no ces yus tej cuab tam tsheb tsis yuav li, tso ua ntiag tseg xwb, tsuas yog dim siav. Leej twg tuaj zos nram qab teb ces tsum na. Tuaj pem Hà Nội tej ntawd haj mus tau tsev na. Qhov zoo li peb tam sim no, lawv thaiv kev tas tam sim no peb es kawg nyob hauv tshaj, tsis muaj hauv tshaj ces tuag.